karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:05 eon sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabii katon tanan, mga kasimanwa. Good evening, online friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, probinsya it Aklan. Mayad-ayad man nga gabii sa bilog nga banwa it Kalibo. Noche de Ronda. Kamusta eon ro mga kasimanwa naton makaron nga oras? For sure, hay nagauulian eon sa inyo karon nga mga panimaeay. Ro iba kara, mga kasimanwa, hay nagapupahaom eon para sa anda kara nga mga ihapon. Mayad-ayad gid nga gabii sa mga kasimanwa naton nga nagapupamati eon, nakamonitor eon sa aton kara nga programa, mga kasimanwa. Ag syempre, hay naka-live eon gid kita sa aton kara nga Facebook page sa Energy FM 107.7 Kalibo. Pwede man kamo nga mag-send it inyo kara nga mga mensahe. Sa aton man kara nga text line sa 09281257274. Sa uman, mga kasimanwa, 09281257274. Kamusta eon baga ro mga kasimanwa naton makaron nga oras? Nakaplastar eon baga sa inyo karon nga mga panimaeay? O nagapupahuway eon? Hay magaoy gid, no, mga kasimanwa, nga nagatrabaho sa sueod it sang adlaw. Sari-sari ro mga trabaho nga aton kara nga ginaobra. Ag bukod lamang sa aton karon nga mga trabaho, hay may trabaho pa gid kita sa aton kara nga mga panimaeay. O ngani hay kung nakauli eon, nakaplastar eon, nakailis eon it inyo karon nga mga lambong pangbaeay, hay magpupahuway man anay, mga kasimanwa. Bago man nga mag, syempre, serbisyo man sa inyo karon nga mga pamilya. Noche de Ronda. Oras naton, mga kasimanwa, alas 6:08 eon sa gabii. Ag salamat gid sa panibag-ong adlaw nga kita eoman hay inyo nga makaibahan sa aton kara nga palatuntunan. Makaron hay adlaw eon kita it Martes. Petsa 14 eon kita sa buean it Hulyo, dag-on 2026. Sa ngaean ni Kasimanwang Malbert Dalida, ako si Kasimanwang Jenelyn Gano, ag ako anay ro inyo karon nga makaibahan makaron nga gabii sa aton nga programa nga Noche de Ronda. Noche de Ronda. Magailiba kita, mga kasimanwa, hasta't alas 7:30 it gabii. Aton kara nga pagaistoryahan ro mga balita nga aton kara nga mga natipon, umpisa ku nagligad man nga Domingo ag makaron man nga adlaw, mga kasimanwa. Nagakasari-sari nga mga balita aton karon nga nabuor, aton nga nabatian. Ngani aton don nga pagaistoryahan, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ag sa mga kasimanwa naton nga wa pa naka-follow sa amon kara nga mga social media account, Hay i-follow eon, mga kasimanwa, ro amon kara nga TikTok account, ro Energy FM Kalibo at Kasimanwa Ko, amon nga YouTube channel, Kasimanwang Akeanon, ag ro amon nga Instagram account, @kasimanwako. Ag syempre, no, mga kasimanwa, bukod sa aton kara nga live, Facebook Live, hay inyo man kami nga mapamatian sa Aklan Cable TV Channel 3. Ngani sa mga kasimanwa naton nga naka-monitor man sa Aklan Cable TV Channel 3, abo gid nga saeamat kinyo tanan. Noche de Ronda. Sa uman, mayad-ayad gid nga gabii sa mga kasimanwa naton. O, iya karon sa bilog nga kalibutan nga nagapamati katon makaron nga gabii, mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Matutawhay ro aton kara nga karsada. Ro iba naton kara nga mga kasimanwa hay mupaeang, magauli sanda karon nga mga paningmaeay. O, sa mga kasimanwa naton nga nagabiyahe-biyahe makaron nga oras, pagdahan gid, mga kasimanwa, agud maiwasan naton dong raya karon nga mga aksidente. Ag syempre, kung sa karsada kita, mga kasimanwa, hay magbigayan eamang ha sa karsada. Kung mainit abi man ro ueo, hay indi anay pag-unaha ruyon ha. So, importante, mga kasimanwa, hay diretso, no, makauli sa inyo karon nga mga panimaeay. Ngani magdahan-dahan gid ro aton karon nga mga kasimanwa nga nagauli eon makaron nga oras. Noche de Ronda. Siyempre, wa ta kita sayod, may mga nagahueat pa, no, sa aton karon nga mga paningmaeay. May imo ta karon nga unga pa. May pamilya, may asawa ikaw, nanay, tatay, mga manghod nimo, o nga nagahueat sa inyo karon nga mga panimaeay, ngani dapat adlaw-adlaw hay ginahipigan gid naton aton karon nga mga sarili. Dapat hay gina-sure naton nga mayad gid ana kita adlaw-adlaw, mga kasimanwa. Kay may aton pa nga ginaulian. Ag syempre, may nagahueat pa gid katon, no, sa aton karon nga mga panimaeay. Ngani magdahan gid kita, adlaw-adlaw naton don nga obrahon nga magdahan gid, mga kasimanwa. Oras naton, mga kasimanwa, alas 6:12 eon sa gabii. O, nagapupahaom eon baea kamo sa inyo karon nga mga ihapon? Ay, mga naangan hay maplastar eon mana si nanay, si tatay, si lolo, si lola, si tuto ag si nini, ag syempre si bunso. Alin do mga inyo karon nga mga ginaplastar kon ginpahaom nga mga ihapon? O, dapat hay abo gid amana ro ginakaon ngaron, ha? Pero ro iba man nagahambae hay kung gabii kuno hay less eang dapat, no, inyo karon nga mga rice nga ginakaon. Para kuno hay bukon mat mabug-at sa tiyan. Noche de Ronda. Abay, mayad-ayad gid nga gabii kay kasimanwang Michael Villanueva Sulina. Matawhay nga gabii, Kas Jen. Patamyaw akong kasimaryo, iya sa Laguinbanua West, Numancia. Salamat gid, Kas. Abo man nga salamat kimo, ha, kasimanwang Michael Villanueva Sulina. Ag mayad-ayad lang man nga gabii sa mga kasimanwa naton una sa may Barangay Laguinbanua West, Numancia. O, mga naga-monitor man katon, nagapupamati makaron nga gabii, no? Abo gid nga salamat. Abay, si kasimanwang Rindel Enriquez Policarpio Quibol. Hello, good evening, kasimanwang Jenelyn Gano. God bless you. Mayad-ayad man nga gabii kimo, kasimanwang Rindel. God bless you too. Sa mga kasimanwa naton nga naka-monitor eon sa aton kara nga Facebook Live, abo gid nga salamat, mga kasimanwa. Pwede gid kamo nga mag-aywan or mag-comment sa inyo karon nga mga mensahe sa aton kara nga comment section, no, mga kasimanwa. Mag-comment eamang kamo. Kamusta kamo makaron nga gabii? Kamusta ro mga panyempo naton una? Basi kung may iba pa nga mga lugar nga nagaka-eksperyensya pa makaron it mauean. O, magaeom ro inyo karon nga lugar, mahangin. Kamusta gid ro inyo karon nga mga lugar, mga kasimanwa? Ag syempre kamo man. Kamusta man do mga kasimanwa naton makaron? O, okay pa baea ro tanan? Sige eang, padayon eang gid kita sa aton karon nga adlaw-adlaw nga ginaobra, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Sa mga kasimanwa man naton nga naka-monitor eon man sa anda karon nga mga radyo. Habog gid nga saeamat kinyo tanan, mga kasimanwa. Maghueat-hueat gid sa aton karon nga mga balita. Ag siyempre, aton man don hinduna nga sayuron ro daeagan sa aton karon nga panyempo makaron nga adlaw, mga kasimanwa. Kung ro raya karon nga bagyo baga hay uwa eon, o kon may una eon man, mga kasimanwa, nga nagasueod o nakita eon man nga bagyo. So, aton karon nga sayuron, no, mga kasimanwa, sa aton karon nga weather report, kung kamusta eon do aton karon nga panyempo. Okay, ro aton karon nga Bagyong Jose hay madya nagahina eon man gid imaw, mga kasimanwa. Pero may una nga ginamonitor pa gid, no, sa guwa it aton karon nga Philippine Area of Responsibility nga sangka bagyo eon man. Wa pa ngani mana natapos ro isa hay may sambato pa gid. Pero siyempre, una gid man ta abi, mga kasimanwa, ginasaligan gid man ta abi ro ap-at nga sunod-sunod nga bagyo ngaron nga magasueod makaron nga buean it Hulyo, no, sa aton karon nga pungsod Pilipinas. Ngani kung wa pa nakaguwa do sambato, hay may una eon-at-a nga masunod. Ngani, oras naton, no, mga kasimanwa, alas 6:16 eon sa gabii. Ag hara pamatian naton do weather report nga igahatod katon ni weather specialist Benison Estareja. Energy Weather Report. Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. As of 2 in the afternoon po today ay tuluyan nang humina into a low pressure area itong si Tropical Depression Josie na may international name po na Haishen at huling namataan kaninang alas 3 at 1,095 kilometers po silangan ng southeastern Luzon. Nananatili pa rin pong walang direktang epekto ang low pressure area sa alinmang panig ng ating bansa at inaasahang unti-unting lalayo sa ating kalupaan, posible ring malusaw within the next 24 hours. However, yung mga remnants or yung mga natitirang kaulapan na tinatawag natin, nagdadala pa rin po dito sa may areas ng mga paulan, sa may area po ng Samar Island plus Dinagat Islands. Samantala, sa kabilang banda, isang bagyo po ang nabuo dito sa labas ng Philippine Area of Responsibility malapit sa may Hong Kong, sa may Guangdong Province. Huli itong namataan kaninang alas 3 ng hapon at 940 kilometers west-northwest ng extreme northern Luzon. So malayo po sa ating kalupaan at wala ring direktang epekto. And at the same time, habang ito'y unti-unting umaakyat dito po sa may mainland China, ay posibleng malusaw na rin o humina bilang isang low pressure area. Sa ngayon, yung tanging weather system na nakakaapekto po sa bansa ay ang southwest monsoon or hanging habagat. Hindi po ito pinalalakas nitong tropical depression at sa halip ay nada-divert po yung mga kaulapan patungo dito sa bagyo. So aasahan po natin sa susunod na dalawang araw ay patuloy ang paghina pa rin ng hanging habagat sa ating bansa at mababawasan ang mga pag-ulan sa kanlurang bahagi. Simula po ngayon hanggang sa darating po na weekend, wala tayong nakikitang panibagong bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero bago matapos ang buwan ng Hulyo, posible pa po ang hanggang isang bagyo. Base po sa pinakahuling track ng PAGASA regarding po dito sa low pressure area na dating si Bagyong Josie, as of 12:30 in the morning po, ito'y pumasok ng ating PAR as a tropical storm. 8 a.m. naman kanina, humina ito bilang isang tropical depression at patuloy ang paghina nito as of 2 in the afternoon at naging low pressure area na lamang. Malaking factor sa kanyang paghina ay yung tinatawag natin na mataas na vertical wind shear. So, ibig sabihin, ito po yung pagkakaiba ng hangin sa itaas at ibabang bahagi ng atmosfera. Sa madaling salita, magulo yung hangin po doon sa dinadaanan ng bagyo, kaya nasira ang sirkulasyon nito. Bukas naman po, araw ng Miyerkules, that's July 15, malaking bahagi pa rin po ng Luzon, including Metro Manila, makakaranas ng fair weather conditions dahil nga doon sa patuloy na paghina ng southwest monsoon na tanging dito na lamang offshore po yung mga kaulapan. Asahan po bukas, maraming lugar sa Luzon, bahagyang maulap at minsang maaraw ang kalangitan, that's mula umaga hanggang early afternoon. At pagsapit po ng afternoon hanggang sa gabi, posible ang mga pagkulimlim sa ibang lugar lamang po dito sa Luzon at may tsansa pa rin ng mga pulu-pulong mga pag-ulan or mga pagkidlat pagkulog, lalo na po dito sa may norte, sa Ilocos Region, sa mga mountainous areas ng Cordillera, sa halos buong Cagayan Valley, lalo na dito sa may mainland, pababa po ng Zambales, Tarlac at Nueva Ecija. Habang dito sa Metro Manila at mga nearby areas, maliit ang tsansa ng mga pag-ulan. For Metro Manila, temperatura bukas, 25 to 33 degrees. Pinakamainit sa may Tuguegarao bago magkaroon ng mga pag-ulan sa gabi, hanggang 38 degrees Celsius, habang malamig pa rin sa may Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa may Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao, patuloy pa rin po ang fair weather conditions. Ibig sabihin, walang aasahang malalakas at tuloy-tuloy na mga pag-ulan dahil nga wala na tayong minomonitor po na weather disturbance malapit dito sa may Visayas and Mindanao. So maraming lugar po magkakaroon ng maaraw na kalangitan mula umaga, again, hanggang early afternoon, kagaya dito sa Luzon. At pagsapit ng hapon hanggang gabi, posible pa rin yung mga thunderstorms, yung mga pulu-pulong pag-ulan na walang kinalaman sa anumang bagyo or LPA. Usually po, mga 1 to 2 hours po ang tinatagal nito. So for Puerto Princesa, hanggang 32 degrees, ganyan din sa may Metro Cebu. Actually, karamihan po ng mga lugar sa may Visayas, Mindanao and Palawan, maximum temperature maglalaro from 32 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, simula po ngayon hanggang sa weekend, wala tayong nakikitang pagtataas ng gale warning or yung mga sea travel suspensions po natin dahil inaasahang hindi pa rin ganun kalakas ang southwest monsoon hanggang sa araw po yan ng Sabado. Maliban na lamang dito sa may areas po ng West Philippine Sea, gayon din sa may extreme northern Luzon, minsan maalon pa rin po yung karagatan dahil medyo meron ditong hanging habagat, but in other areas, dito sa may Pacific Ocean, sa may Philippine Sea, maging dito rin po sa mga baybayin ng Visayas and Mindanao, generally, kalahati hanggang 1 metro ang taas ng mga pag-alon malayo sa ating pampang. At kapag may mga thunderstorms or yung mga malalakas na hangin, posible yung mga pag-alon na umaabot po ng 2 hanggang 2.5 metro. At para naman sa lagay ng ating panahon, mula po Thursday hanggang sa Sabado, asahan yung gradual or unti-unting paglakas po ng hanging habagat, bagamat hindi pa naman natin ma-achieve yung mga pabugso-bugsong malakas po na ulan, no? Dahil sa southwest monsoon. So by Thursday, malaking bahagi pa rin ng ating bansa or dito sa may Luzon, fair weather conditions pa rin po at may tsansa pa rin ng mga saglit na ulan. By Thursday or by Friday, asahan po yung mga kaulapan dito sa may parteng Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, and Bataan dahil nga doon sa unti-unting paglakas ng hanging habagat. Then pagsapit po ng Sabado, mas malaking parte na po ng Luzon, including Ilocos Region, halos buong Cordillera Region, cloudy skies na. At dito rin po sa may areas ng Central Luzon, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, even dito sa may Nueva Ecija, down to Metro Manila, Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro, posible po ang mga kaulapan at may aasahan din mga pag-ulan na mas madalas as compared to Thursday and Friday. So make sure po na kung lalabas ng bahay sa weekend, magbaon ng payong at kung kaya naman po maglaba sa Thursday ay siguruhin po na gawin na ito. Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, unlike sa Luzon, asahan from Thursday up until Saturday ang patuloy na maaraw na umaga hanggang early afternoon. At pagsapit po ng hapon hanggang gabi, may tsansa pa rin ng mga pagkulimlim or cloudy skies. May mga isolated rain showers or thunderstorms pa rin po na walang kinalaman sa anumang weather disturbance. At asahan yung unti-unting pag-init sa tanghali. By weekend, posibleng umabot sa 33 degrees Celsius ang maximum temperature sa may Tacloban City. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, kagaya po dito sa Visayas, patuloy pa rin ang fair weather conditions or bahagyang maulap at minsang maulap na kalangitan sa susunod pa na tatlong araw at may tsansa pa rin ng mga kaulapan at mga pagkidlat, pagkulog. Ito po ay mga localized thunderstorms lamang na nagtatagal po ng 1 hanggang 2 oras. Minsan kapag nagiging severe, posible rin po ang mga pagbagsak ng yelo, yung mga water spout or yung ipo-ipo po sa dagat, posible din po yan. At yung buhawi, hindi rin natin inaalis, pero mga ilang minuto lamang po ang tinatagal nito. Ang ating sunset ay 6:29 ng gabi mamaya at ang sunrise bukas, 5:34 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecasting ng PAGASA. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, PAGASA ang magandang solusyon. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Abo gid nga salamat kay weather specialist Benison Estareja sa ana kara nga weather report. Noche de Ronda. Pila ka mga lugar man gihapon ang maga-eksperyensya kara it pag-ilinugan, mga kasimanwa. Ngani hay permi dapat kita nga haom, permi magadaea sa inyo karon nga mga jacket, raincoat, o payong, mga kasimanwa. Agud pwede man gihapon dun magamit kung masilak man o kung daya karon nga mag-ilinugan pa gid, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Mga kasimanwa, nahadlok ka bala malatnan sang sulalob liwat kay damo komplikasyon ini nga dala tulad sang tikos? Relax, abyan, i-D3 Bio muna. Panuboon ang viral and bacterial load sa aton lawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon malikawan. Do D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Noche de Ronda. Hinduna, mga kasimanwa, no, sa aton karon nga pagbalik hay aton karon nga pagaistoryahan uman rong raya karon nga natabo, no? Actually, no, mga kasimanwa, natabo ra last week pa, July 9. Ag raya hay hanungod, no, sa raya karon nga mga estudyante nga nagsakay it raya karon nga tricycle nga kung sa siin ngani nag-trigger ta ro anda karon nga anxiety, mga kasimanwa. Ag syempre, nagtao pa gid kanda raya it stress. No, matapos ngani nga sanda ra, mga kasimanwa, hay makabaton it bukon manami nga haeambaeon maghalin sa sangka tricycle driver. Noche de Ronda. Wa mat-a ngani sanda ra, mga kasimanwa, kumbaga hay nagareklamo sa raya karon nga pamasahe. Kay syempre kung double ride gid man abi, ag kung nag-istoryahan mat-a kamo una-una pa eang, hay okay mat-a nga magbayad, ag kung adlaw-adlaw, ra iba nga mga estudyante, makaron gid mat-a, doble ro anda karon nga pagbayad. Syempre, double ride mat-a abi matuod, no? Ag may una man abi nga mga tricycle driver ngara nga porket magkaibahan ro raya karon nga mga estudyante, magkaibahan abi man sanda nga nagahueat it saeakyan, pero iba mat-a ro ruta it Sambato, iba man do ruta it Sambato. Ngani, imbis man na one way eat ro Sambato ngato nga pasahero, hay ana gid nga ginpasakay. Hay syempre gud, eakman pa tana, may pasahero tana ikaw. Ngani nagsugot eon lang man ngani rong Sambato nga pasahero nga dugangan lang nana ro ana kara nga pamasahe. Hay syempre, nagadali eon man rong raya karon nga estudyante. Pero duyon ta ngani, mga kasimanwa, hay nakabaton pa sanda it bukon manami nga haeambaeon maghalin sa raya karon nga tricycle driver. Tapos hay kumbaga hay ginhambaean pa sanda ra nga purilon, no, raya karon nga mga estudyante. Ag syempre, mga estudyante abi makaron, karon pa mga college student, sanda hay naga-summer class, ngani exam pa, no, abo man kuno sanda nga ginabatyag man sanda karon nga mga sarili, kunta kuno hay kung uwa abi man kuno it pasahero, o kon bukot manami man ro panyempo, mainit pa, hay kung maeain pa gid abi man ro ana karon nga mood mana sa sueod it sang adlaw, hay indi nana ibaling ro ana karon nga kaakig sa mga estudyante, mga pasahero nana. No? Kay sa Sambato abi nga pasahero, ana pa kunta nga libuton anay bago ihatod sa ana karon nga baeay. Hay mausoy pa kuno mat iba man nga pasahero. Although naano man gid man kita, no, sa mga driver hay bukot manaba rong ano makaron, rong gasolina, no, nagatinaas nga nagatinaas man gihapon. Basi ngani man-an nga mabalik eon man sa 100 plus ro presyo it gasolina. O, ngani di man naton gid man ma-judge do iba naton kara nga mga tricycle drivers, hay mahal ngani ro gasolina. So, hinduna, mga kasimanwa, aton karon nga pamatian, kay do daya abi man ngara nga post man, no? Hay kumbaga, hay ro iba man naton nga mga, ano man, mga kasimanwa naton, no? Nga nagapamantaw or nakakita it raya karon nga post. May video interview abi ra, mga kasimanwa. Siguro ra iba wa nakakita, ngani madasig sanda nga mag-judge sa raya karon nga daywa nga estudyante. Ngani hinduna, ipabati gid naton kinyo ro anda kara nga explanation kung ham-an naabot sa point nga sanda ra hay, kumbaga hay nag-report eon sa aton kara nga kapulisan sa anda kara nga na-eksperyensya sa raya karon nga tricycle driver. Mayad-ayad anay nga gabii kay kasimanwang Marlo Oczon, Sualog Silva, mayad-ayad gid nga gabii. Si kasimanwang Andrea Ukraine Bernarte, mayad-ayad gid nga gabii, kamusta sa mga Inson and Serto family sa Malinao, Aklan, ag sa mga Juanito ag Imperial. Kay Juanito, kay kasimanwang Juanito ag sa Imperial family. Mayad-ayad gid nga gabii kinyo tanan. Noche de Ronda. Oras naton, mga kasimanwa, alas 6:30 sa gabii. Ag magapanumbalik pa ro aton nga programa nga Noche de Ronda. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Let's go. Go with the flow. With Charmy Cottony Napkin for heavy flow, it's longer versus a regular Charmy pad para iwas leaks. Cottony soft with an absorbent top sheet, so girls can confidently go with the flow. Charmy Cottony Napkin for heavy flow. Charmy. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang gali ngin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po. Nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, suswiruhan siya. Kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsiderya, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Silog na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka at bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at binonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsiderya, dito ka na kumain. Unli rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsiderya, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsiderya, panalong pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsiderya, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen of Aklan, panalong-panalo. Suling Tapsiderya 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsiderya 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsiderya Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:38 eon sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Sa uman, mga kasimanwa, kamo ay nagapamati, padayon nga nagapamati sa 107.7 Energy FM Kalibo. Noche de Ronda. Mayad-ayad gid nga gabii sa mga kasimanwa naton nga padayon nagapamati sa aton nga programang Noche de Ronda. Ag sa mga kasimanwa naton nga kakabukas pa eang sa anda karon nga mga radyo. Mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Mayad-ayad man nga gabii kay John Bryan From Balete, Aklan. O, sa mga kasimanwa naton nga nagapupamati man una sa banwa it Balete, mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Bago naton istoryahan, bago naton ipabati kinyo, mga kasimanwa, dong daya karon nga interview naton sa daywa ngara nga estudyante. Aton anay kara nga isil-ot anay do daya kara nga nag-report kaina sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. O, sangka senior citizen, mga kasimanwa. Hara gid ro ginahambae ko nga ayaw gid kamo tueok-tueok, ha? Ay, bangod malang raya, mga kasimanwa, sa tueok-tueok ngara. No, gintueok malang nana hay gin-ano ta imaw ho. Kumbaga hay gingapitan eot-a imaw nga may bitbit ana ro raya karon nga gaeaki nga sanduko. Okay, ina ra, mga kasimanwa, no, ro sangka 66 anyos nga gaeaki ro nga nagreklamo sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Matapos ngani nga imaw ta ra ginpaeak it raya karon nga sangka gaeaki man. Samtang may buyot nga sanduko ngara, mga kasimanwa, nara sa may bahin it aton kara nga Toteng Reyes Street, iya kara sa Poblacion, Kalibo. Suno sa raya kara nga biktima, hay natabo ro raya kara nga insidente mga alas 11 kaina it ro adlaw. Kon siin ngani do daya kara nga magueang ngara, mga kasimanwa, raya kara nga biktima hay una sa ana kara nga sari-sari store. O, nagabantay imaw sa ana kara nga baraka. Ag ro raya kara nga gaeaki nga ginkilaea, nakilaea mat-a nana ra sa alias nga Tukoy. No, ro raya kara nga gaeaki nga sakay ra imaw it ana kara nga motorsiklo hay nagpundo imaw, mga kasimanwa, sa prente gid mismo it sari-sari store ko raya kara nga biktima. Ay, syempre, kon ikaw nga sangka tindero ka it sari-sari store, ay mapatueok ka gid mat-a sa tawo nga nagapundo sa imo karon nga tindahan. Ay, syempre, basi kon customer ta ra to, nagabakal sa imo karon nga baraka, or kon alin mat-a ro ana karon nga ginaobra, ay, syempre, ina gid abi mismo imaw sa prente raya karon nga pundo, raya karon nga motor. Ngani tinueok nana. Ay, raya ta kara nga si Tukoy ngara hay siguro, yaon ta nana kon alin ta na rong ginatueok-tueok kana it raya kara nga biktima, hay ana ta ana kara nga, kumbaga, ginpakagain ta ana rong pagtueok ko raya kara nga magueang, no? Sa raya kara nga gaeaki. Haman mana, ginatueok mo gid-a mana ako. No, duyon gid ro hambae it raya kara nga biktima. Ngani nanaog raya sa ana karon nga motorsiklo, ag bumuoe ta ana imaw it raya kara nga sanduko. O, hamakon mo ron, may ana ta ana nga sanduko nga daea-daea sa ana karon nga motorsiklo. Ag ana ta kara nga ginagapitan kunta ro raya kara nga biktima. O galing ngani mayad eamang may ana kara nga tubo man sa may gilid it puwertahan ko ana kara nga baraka. Ngani ana man kara nga ginbuoe ag nabae nana, sige mana, gapit mana dikara, hay iguon ka man mana kara. Noche de Ronda. O, ngani wa mat-a nadayon, no, ro raya kara nga gaeaki ngara, nga ana ngani nga anuhon, no, it raya kara nga sanduko ngara. Ay, una man gali sa lugar dong lolo man it raya kara nga si Tukoy ngara. Ag imaw man do nagbuoe sa hato nga sanduko, ag imaw man nagpamaeag man, nag-intra-intra man imaw rikato. O, hay mayad eamang ngani, may bitbit nga tubo man, no, raya kara nga biktima, nga dato ngani ro ana kara nga ginhimo nga pang self-defense naman. Ag gagi mat-a nagpaeagyo ra indo daywa ngara nga maglolo ngara, mga kasimanwa. Kaya syempre, gin-report eot-a nana ron sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Ay, basi baga kon ano pat-a rong obrahon ko raya kara nga mga gaeaki ngara. Kaya ginasugid nga ro raya man ngani nga si alias Tukoy ngara, ay madya abo man kuno eon nga kaso ra. Iya kara sa aton nga Kalibo Municipal Police Station. Ngani mas mayad lang ipa-record raya. Agud nga kon alin ana matabo, no, mga kasimanwa, at least may record ana, no, sa aton kara nga kapulisan. Noche de Ronda. Oras naton, mga kasimanwa, alas 6:44 eon sa gabii. Sambato pa gid nga report, mga kasimanwa. O kung kita abi man hay naga-shopping-shopping, kita hay nagawarang-warang, kita hay nagapupamaket aton kara nga mga eambong, or kita hay may ginapili-pili, or kita hay nagaukay-ukay, mga kasimanwa, hay make sure gid naton nga aton nga mga bag hay una sa prente naton, ha. Hay hara man, may nag-report man sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, no, nga sangka babayi nga ginasugid hay, or ginapatihanan na nga imaw ra hay nabiktima sa raya kara nga pagbuoe abi man it raya kara nga ana karon nga coin purse or ana kara nga wallet. Samtang imaw ra, mga kasimanwa, hay nagaukay-ukay sa may bahin it Barangay Andagao. Kaina eang man da natabo, mga kasimanwa, it mga alas 2:30. Ang kon siin ngani ro raya kara nga babayi hay nagaukay-ukay imaw, ag kon siin magabayad eon ngani kunta imaw ra sa cashier. Hay pagbukas ta ana nana sa ana nga bag, nakita nana nga bukas ngani ro ana kara nga bag. Ag naduea eot raya kato ro ana kara nga wallet. Do ana abi ngara nga wallet, mga kasimanwa, nga naduea hay, kumbaga hay abo nga sueod. Pero mayad eamang kuno wa't kwarta dikato nga nakabutang. Ugaling do concern it daya kara nga biktima, hay syempre idto nakabutang ro ana kara nga senior citizen nga ID, PS Bank nana nga ATM card, PhilHealth ID nana, ag syempre ro PWD ID nana, as in tanan nga mga ID nanda hay idto't ana nakabutang sa rato nga wallet. Siguro hay na-ano man, no, nagkinang-kinang ta ana ro mata it raya kara nga manakaw, hay hato't ana ro ana nga ginbuoe, eaom na siguro abong kwarta rato, pero puro ID ta gali. Ngani, ro gusto man lang it raya kara nga magueang, raya kara nga biktima, hay syempre, hay mabuoe nana ro mga ID, hay importante gid abi, mga kasimanwa, rong mga IDs ngara katon. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:46 eon sa gabii. Mayad-ayad gid nga gabii man kay kasimanwang Jairus Bautista Navarro. Mayad-ayad gid nga gabii sa Navarro family. Una sa may Baybay, Makato. Mayad-ayad man nga gabii kay kasimanwang Angeline Candelario. Good evening, listening, Candelario family, sa Panayakan, Tangalan. Happy, happy listening. Pamatian naton anay, mga kasimanwa, ro nga interview naton sa raya kara nga daywa ngara nga estudyante. O nga na, kumbaga, hay nakabatyag gid sanda ra it stress ag anda kara nga anxiety, mga kasimanwa. Matapos ngani ro anda kara nga na-eksperyensya sa raya kara nga tricycle driver. Aton kara nga pamatian, mga kasimanwa. So, first po is, galing po kami sa Asia Pacific. And then, pumara po kami ng tricycle noon na nagsabi po kami muna ahead of time na ibababa po kami sa unahan ng Marian High, and then ako po sa Oyo Torong. And then, we both tell naman po sa kanya na magbabayad po kami ng double ride. Opo. And then, nag-agreed naman po siya sa amin. Then, doon po kami sumakay sa tricycle niya. So, nung nandoon na po kami sa part ng Marian High mismo po na school, doon niya po sana gusto ibaba ito. Opo. And then, nagsabi nga po siya na sa unahan pa po. Tapos doon po siya nag-start na ng parang nagalit po or something, nagreklamo na. Ang sabi daw po lang namin is sa Marian High lang daw po, eh, unahan na daw po yun, which is New Buswang na daw po, hindi na daw po part ng Marian High. And then, yung sa pag-payment. Which is, ano, wrong kasi, di ba, Marian High is naka-address sa New Buswang. Yes. So, direct, ano, then nag-ask si Baud kakon, then sabi niya, ano, kung hato daw ang ginabayad everyday, which is hato gid man abi. So, parang. Pila ron, ma'am? Pila? 30 pesos po. Since student lang din po kami, then, ayun, pagnaog ko po is parang nag-chat ako na nga, "Be, mako na i-ano ba, na nga, ano, plate number." Since parang, ano, na-offend na ba ako eh. Oo. Pero nauna ta ikaw ipanaog? Yes po. Pero parang gin-chat ko mga, di mo kani parang ano, parang may nabatian pa akong something. Then, gi-ask ko mo, then hambal na parang ginaano pa kuno na parang gawin na ka nga, no, something which is nakaka-offend abi gid man. So, hambal ko, abi na kundo, ano na, then ano ko nga, nagpanaog imaw. Ano ro ginhambae nga, kumbaga sa inyo nga parte is offensive imaw? Ano po, so yun na nga po, pagbaba niya po kasi nung time na yun, pabalik na po, papunta na po kami sa may labasan na po, pa-New Buswang na po mismo. Doon na po siya nagsabi na hindi daw po kasi kami nagsasabi ng totoo, which is parang ginahambae po na nga purilon po kami. And then, sabi niya, super lugi gid kuno imaw sa amon nga payment kasi wa kami gahambae it matuod. And then, do amon nga payment kuno is wa pa kuno sa kalahati it anang gasolina. Tapos, nung nandoon na po kami sa may labasan na po ng New Buswang, bigla po siyang nagsabi sa akin na before niya po ako ihatid sa Oyo Torong, gusto niya po munang umikot para makakuha ng ibang pasahero. And then, nung nagsabi po ako na sige lang, Nong, inaog mo lang man ako iya, man ana. Hambae po nana kakon, gapurog po ako. Hambae po nana kakon is, hay, sige lang mana ni, hay, mabuoe lang mana kita abi it pasahero, ay, lugi-lugi gid mana abi, ay, wa abi kamo gahambae kakon it matuod, hambae nana to. Ko, sige lang makon, Nong, gadali man makon abi ako, inaog lang mana ako iya, hambae nana to, ay, intindiha man abi ninyo ako ni, hambae nana to. Sabi ko, sige lang, Nong, iya lang ako. And then, nung ginaog po nana ako sa New Buswang, still, anang ginbuoe po kakon nga payment is 30 pesos. 30 pesos. Kahit di niya po ako nahatid doon sa location. Opo. So, that time po, na-trigger po yung anxiety ko, nagkurog po ako noon. Then, nag-chat na po ako sa kanya na something, parang nakaka-trauma po yun, yung nangyari po na yun. And then, yung pinaka na-offend po ako doon is sinabihan niya po kami na hindi po kami nagsasabi ng totoo, na nagsabi naman po kami ahead na doon po kami ida-drop. Ano yung ginawa ninyo, ma'am, before kayo sumakay sa tricycle na yun? Ano yung mga pinag-usapan ninyo? May pinag-usapan pa tayo. Pati sa ano lang, payment. Sa? Nagsabi ka, basta yun, nagsabi agad kami na double ride. Then, imaw abi, bako man imaw double ride. Okay. Then, naghambal lang yung driver mismo, naghambal nga pati man na Oyo Torong double ride, which is nag-agree lang kami since parang gadali abi imaw. May gahueat pa abi sa anda baga. So, ato. Bale, ano ro, prior karon, ma'am, nga nagsakay kamo sa raya nga tricycle, ano gid ro inyong ginhambae abi nga mabayad kamo it double ride, double payment ro inyong bayad? Or nag-agree ka nga masakay kamo, sige mana, sakay mana kamo, hay gabiyahe man ta mana ako. Bale, ganito po yun. Nagpara po kami ng personally sa ano niya po, sa tricycle. And then, nag-stop naman po siya sa front namin. And then, hindi pa po kami sumasakay sa tricycle, nagsabi na po kami na, Nong, nang Marian High po imaw, unahan it Marian High, and then ako po is Oyo Torong. Pero double ride po si Marian High. And then, okay po imaw. Then, pagsakay namin, nung umaandar na po yung tricycle niya, nagsabi siya na double ride si Marian High. Hay do Oyo Torong mana, double ride man mana ron. Hay kagayo abi, hambae nana to. Sabi, tas nagsabi po siya na 15 man lang doon, Nong. Pero nagsabi ako na, sige lang, Nong, ma-double ride lang makon ako. And then, nagsabi po siya na, okay, sige, kagayo gid mana abi doon ni. Tapos yun, doon na po, nung nandun na po sa Marian High, marami na po siyang sinasabi na nag-agree naman po siya sa amin. Details naman po yung pagsabi namin sa kanya. Di po kami nagkulang that time ng pagsabi na yun po yung babayaran and all. Pero ang dami niya pa rin pong reklamo sa amin. Ma'am, ito lang ba yung unang beses na nangyari sa inyo ito? Yes po. Yung pagsingil po ng ano, mataas, many times naman na pong nangyari. Pero at least wala pong sinabi na nakaka-offend na word, which is, inintindi na lang po namin yung sumisingil ng malaki kasi baka wala pa po sa quota or something. Pero yung magsabi ka pa po kasi ng nakakasakit and then student po kami, marami din po kami problema, tapos bibigyan niyo po kami ng mga ganong nakakasakit na word. Nakaka-offend po talaga siya. Nung time na yun, ma'am, na sinabi sa'yo nga, kumbaga, hay haro, makara makato, ano ro anang level it tono it anang boses? Malakas ba yung pagkasabi? Malakas. Gapasinggit o kung ano? Malakas po na parang galit. Ilan po kayo na pasahero that time na nangyari yung... Dalawa lang talaga kami. Dalawa lang po kami. Tapos, nung ano pa po pala na yon, bago pa po niya ihatid pala sa Marian High, nakalimutan ko pong sabihin is, nagsabi po siya sa amin na hindi daw po rent yung pagbayad namin, which is nag-agree po kami na okay po, sabi niya, since, yes po, yes po, since bukon daw po it arkila, nang kukuha daw po siya, magpi-pick up daw po siya ng pasahero maliban sa amin. And we both agreed naman po sa kanya. Since sa biyahe po wala po siyang nakuha, parang uminit po yung ulo niya, then parang damay po kami. Anong Bahing ano ra imaw, ma'am, do tricycle? Ano ro color it anang tricycle? Anong kulay? Violet. Violet, tapos may nakabutang sa ana nga body number. Ano ro nakabutang? Anong R something? Nadumduman ninyo? Kung may nadumduman kamo. R4. R4. So, Poblacion. Okay. So, Poblacion nga biyahe ro R4. Opo. So far, ma'am, ano ro, kumbaga, inyong nabatyagan so far nga na-eksperyensyahan ninyo duyon nga nagtuga kinyo it alin ro daya nga insidente? Parang trauma po. Trauma, offend, and na-trigger po yung anxiety. Nanginginig po ako actually. Then ginsugid ko bi kay lola ko, then imaw man to naghambal nga i-pa-blotter niya man na since parang ano bi, parang ato nga, obrahan, basi obrahan ka na sa ibang student, which is, wa kami naila nga mauman baga. So, if ever, ma'am, na makausap ninyo yung tricycle driver at malaman kung sino itong driver, ano po yung gusto ninyong ipaabot sa itong tricycle driver? Ako po, wala, no hard feelings naman po. Gusto ko lang din po sana na next time po, kung mainit po yung ulo niya dahil lang po sa panahon o tumal ng pasahero, sana po ay hindi niya po magbuntungan ng init ng ulo yung passenger niya. Kasi pare-parehas lang din naman po kami na lumalaban araw-araw. Parehas din po kaming may mga problema. Tulad po ngayon na marami din po kami problema, tapos magagaganyan po siya sa amin. So parang dito po, ito po nangyari na dapat inintindi na lang po niya kami. Sa school pa kayo galing kanina o? Opo. Actually, exam day po namin itong araw na 'to, pero So, it's very stress po talaga kami. So, nag-ano kayo, summer? Summer class? Yes. Anong year kayo ngayon, ma'am? Fourth year. Fourth year. Yes po. Fourth year college. Very stress. Po. Pero kung sakali man po na halimbawa, magalit man po siya sa ginawa namin, willing din po kaming makapag-talk sa kanya ng mahinahon po, mahinahon po, and then mapaliwanag po namin yung side namin kung bakit po nangyari, kung bakit po nagawa namin 'to. Kasi hindi po reasonable na pagka mainit yung ulo mo, ibubuntong mo po sa ibang tao. And hindi rin po reasonable na mag-overprice ka po or mag-take advantage ka po kasi baka feeling niya hindi po namin kayang magsalita para sa aming sarili. Okay po. Salamat po. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:56 eon sa gabii. Ag nabatian naton na rong pahayag it raya kara nga daywa nga estudyante sa raya ngani nga insidente nga natabo last week ra, mga kasimanwa, July 9, 2026. So, siring ngani ro anda karon nga na-eksperyensya sa raya kara nga tricycle driver. Nga wa man ta sanda it maeain man ngani nga intensyon man sa anda karon nga pagpa-record man sa raya kara nga driver. Do anda ngani, no, nga kunta indi, kumbaga, indi man da ma-eksperyensyahan it iba man nga mga estudyante o kun iba nga mga pasahero, no, nga sanda hay hambaean it kung alin-alin, hambaean it bukot manami, no? Ay, syempre, sa adlaw-adlaw, abi matuod hay sari-sari ro aton kara nga mga ginaagyan. Ay, iba ro mga, kumbaga, mood, iba ro feeling it mga tawo adlaw-adlaw. Ngani kung may mga personal mat-amana kita nga problema sa aton karon nga sarili, ay dapat hay, kung sa trabaho kita, ay indi naton ibaling, abi man ro aton karon nga mga kaakig, o sa aton karon nga mga kaibahan, nasusumagang, ngani magdahan, ag maging mayad eang kita sa aton karon nga mga isigkatawo, sa mga kasimanwa naton. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Basahon anay naton dong comment man ni kasimanwang Angeline Candelario. Natabo man kakon don, one time, nagpahuo imaw, tapos pag-abot idto sa ginaadtunan, hay abo ta imaw it ginawakal. Kumbaga, maeayo pa ang ginapanaugan, hay wa kahon ngani ginghatod sa tama nga destinasyon, tapos abo pa imaw it nawakal. O, color purple man do tricycle. Basi man ako kung color purple or violet man ako ro may Poblacion dun. Ay, shout out lang dun sa mga tricycle drivers naton una. Bukon man abi kuno tanan dun. May una mat abi gid man, mga kasimanwang, mabuot ana nga mga tricycle drivers, palaistorya sa anda karon nga mga pasahero man. Garo iba'y maintindihon gid ana, mga kasimanwang. Noche de Ronda. Noche de Ronda. So man, mayad-ayad gid nga gabii sa mga kasimanwa naton nga nagapamantaw sa aton karon nga live streaming. Ag sa mga kasimanwa man naton nga nagapamati sa anda karon nga mga panimaeay, naka-monitor sa Energy FM 107.7 Kalibo. Sa mga kasimanwa naton nga nagapahilay-hilay eot ana sa anda karon nga mga panimaeay, abay, sana all, no? Sana all mana hay nakapahuway eon sa anda karon nga mga panimaeay, mga wa pa nakauli. Ay, una anay kamo. Magtrabaho anay, kapin pa ro mga kasimanwa naton, no, nga night shift. Gabii ta ana ro anda karon nga mga trabaho. Ay, okay lang mana ron, hay nakapahuway ka man mat agahon. O ngani ay sa gabii ka man dayon matrabaho. O, ginatawag eon ngani sanda rayon dun, mga kasimanwa, nga mga visitors mana. Ginaobra mo nga baeay ro imo karon nga trabaho. Tas ginaobra mo nga bakasyunan di imo karon nga baeay. Ngani, ano ka eon kuno, parang boarders ka lang sa imo karon nga panimaeay. Noche de Ronda. O ngani dahan lang man sa mga kasimanwa naton nga nagabiyahe-biyahe makaron nga oras. O sa mga gaihapon pa nga makaron nga oras. So, ano mga plastada naton una, mga kasimanwa. Oras naton makaron, alas 7:01 eon sa gabii. Ano do mga ginaobra naton makaron nga oras, mga kasimanwa? Ro iba baea kara hay nagapupahangin-hangin man anay, nagawarang-warang. Basta duyon gid ro permi naton nga ginapahanumdom, mga kasimanwa, nga magdahan gid sa inyo karon nga pagbiyahe, sa inyo karon nga pagwarang-warang. Dapat hay mag-ano man kamo sa inyo karon nga mga palibot. Inyo man nga mantawon, kung basi kung kibot ana kamo, may nagasunod-sunod eot ana kinyo una. O, bukon ninyo it kilaea. May kibot eang kamo hay may buho eon inyo karon nga tagiliran. Oras, mga kasimanwa, alas 7:01 eon. Ag hara anay ro aton karon nga STL 7 PM draw. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Reminder that every day you have the chance to win in next 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is in from Province of. For those who have just joined service, we'd like to inform you that we have just conducted series of activities for the pre-draw proceedings, and now we're ready for the actual draw. May we ask our AEC representative to give the official go signal? Sir Lina, give me go signal kita sa atong AEC representative. Ako na. Timer record set and green. Number 34. Our official winning numbers for our second draw this July 14, 2026 are numbers 3 and 34 in exact order. Numero 3 ag numero 34 sa eksaktong pagkasunod. Congratulations to the winners. Oras, mga kasimanwa, alas 7:03 eon sa gabii. Ag ro resulta sa aton karon nga Small Town Lottery Aklan 7 PM draw makaron nga adlaw it Martes, July 14, 2026, insaktong pagpasunod, number 3 ag number 34. 3 ag 34. Uman ro resulta sa Small Town Lottery Aklan 7 PM draw makaron nga adlaw it Martes, July 14, 2026, sa insaktong pagpasunod, number 3 ag number 34. 3 ag 34. Ro STL draw hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for STL Aklan. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 7:05 eon sa gabii. Ag aton man karon nga pamatian ro mga natipon nga reports ni Kasimanwang Vanessa Paderes. Kasimanwang Vanessa, please stand by. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, please come in. Yes, kasimanwa nga Jen, para man sa aton karon nga natipon nga balitaan, magahalin man iya sa aton karon nga area of responsibility. Sa aton karon nga news update, may kaangtanan sa rondaya karon nga insidente ngara, no, it rondaya karon nga pagkamatay it rondaya karon nga dalagita ngara nga ginlaslas, no, dikaron sa may Barangay Poblacion, iya sa banwa it Libacao, hay may inaod karon nga person of interest aton karon nga Libacao PNP sa rondaya karon nga insidente ngara, kasimanwang Jen. Kung sa siin ngani, ginbawian gid ana karon nga hueam nga kinabuhi or hueam nga kabuhi rondaya karon nga 19 anyos karon nga babayi nga ginkilaea kay Jessa Narcy, nga residente man imaw ra it Barangay Can-awan ina sa banwa it Libacao. Kung matandaan naton, kung nagtaliwan karon nga July 9, kasimanwang Jen, hay natabo rondaya karon nga insidente ngara, kung siin ginlaslas gid ngani sa liog rondaya karon nga biktima ngara, no, ag sa sugid man it ana karon nga nobyo ngara, nga si alias JM, kasimanwang Jen, hay ginaalegar ngani karon nga gintambangan or ginharangan sanda ra samtang pauli ngani sa anda karon nga boarding house, kat natabo rondaya karon nga insidente, ag may komosyon karon nga natabo kung sa siin ginasugid nga nag-awat man lang rondaya karon nga biktima ngara sa rondaya karon nga komosyon nga ginakainbolbaran ngani it ana karon nga nobyo, ag rondaya karon nga wa pa makilan-an kuno nga indibidwal sa nasambitan karon nga lugar. Samtang sa aton karon nga pag-usisa, sa aton karon nga Libacao PNP, hay may una ngani karon nga person of interest nga sa makaron hay wa pa ginpangaeanan, kasimanwang Jen, bangod nga nagapadayon pa rondaya karon nga imbestigasyon or maid-id karon nga imbestigasyon it aton karon nga mga kapulisan angot sa nasambitan karon nga insidente, kasimanwang Jen. Samtang sa aton man karon nga dugang nga report, sangka panimaeay man karon ro nga gintupok ngani karon it kaeayo dikaron sa may Sitio Aguantia, Barangay Bulabod, dida man sa may banwa it Malinao. Natabo rondaya karon nga insidente kahapon ra it adlaw it Lunes, kat mag-agto sa aton karon nga BFP Malinao Station rondaya karon nga concerned citizen ngara, takna alas 2, para ngani igasugid rondaya karon nga insidente ngara. So, wa gid man karon nga nagresponde aton karon nga mga bombero, ag ginasugid ngani karon nga uwa nakasueod rondaya karon nga fire truck sa lugar, bangod nga mabukid ag mataas rondaya karon nga porsyon ngara kung siin ginatindugan it nasambitan karon nga baeay. So, pag-abot it aton karon nga mga bombero hay totally burned gid rondaya karon nga panimaeay kung sa siin wa gid karon it naisalbar karon nga gamit rondaya karon nga magpamilya, tanan gid ro anda karon nga mga eambong, anda karon nga mga importante nga mga dokumento, papeles, hay naabo gid ngani sa nagtuhaw kara nga sunog, kasimanwang Jen. Suno man kay FO2 J. Rowan Sidosio it aton karon nga BFP Malinao, rondaya karon nga tag-iya hay ginkilaea kay Kevin Mirano, 29 anyos, Ag kon matabo abi rondaya kara nga sunog ngara, higto imaw sa ana karon nga trabaho. Ro ana man karon nga daywa ka mga unga higto sa eskwelahan, ag naaywan lang ro ana kara nga asawa, ro ana karon nga naintok man nga unga. Ag natabo rondaya kara nga insidente, hay uwa ta gid karon, kumbaga, hay uwa ta isalbar ta gid nga gamit ra ana karon nga mag-ina ngara, Kasimanwang Jen, dahil madasig eang gid nga kinaon it kaayo ra ana karon nga panimaeay, dahil human man lang abi imaw ra sa mixed light materials ra ana kara nga bubong, hay human sa pawod, ag ra ana kara nga dingding hay sa kawayan. Ngani, madasig gid lang kara nga kinaon it kaayo ra ana karon nga panimaeay. Mao nga may inaywan kara nga danyos, no, base karon sa BFP operational procedure, aton kara nga BFP Malinao, hay umabot sa 9,800 na kara nga inaywan kara nga danyos it nasambitan kara nga sunog. Ag sa makaron hay nagapaabot man, no, it bulig rondaya kara nga magpamilya ngara, nagapangayo man sanda ra it bulig sa aton nga mga kasimanwa, kon sin-o may mga binueawan karon nga tagipusoon nga mabuligan, mataw-an sanda ra it pinansyal para ngani makaumpisada anay nga umpisa karon sa puno dahil uwa gid sanda ra it nabilin sa anda karon nga mga gamit. Mao man nga nagtao man it bulig ro pila karon nga mga residente ag mga kasimanwa naton kahit papaano hay makaumpisada rondaya kara nga pamilya ngara, Kasimanwa nga Jen. Samtang sa aton man kara nga dugang nga report, nagreklamo man sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station rondaya kara nga 66 anyos karon nga eaeaki, matapos ngani karon nga bantaan or paeagon imaw ra nga may buyot ngani karon nga sanduko dikara sa may porsyon it Toting Reyes Street, iya sa may Barangay Poblacion, iya sa banwa it Kalibo. Suno sa panaysayon it rondaya kara nga biktima, Kasimanwang Jen, natabo rondaya kara nga insidente ngara kaina karon it alas 11 it agahon. Kat nagpundo sa prente it sari-sari store rondaya kara nga sangka eaeaki nga ginkilaea kay alias Tokoy. No, so nagtan-aw man lang rondaya kara nga si alias Tokoy ngara, hay nagkutana ngani kon ham-an ngani gintan-aw imaw ra it rondaya kara nga biktima. Mao nga nagpanaog imaw ra sa ana karon nga motorsiklo, nagbuoe imaw it sanduko sa basket it ana karon nga motor, ag ginpaeapitan rondaya kara nga biktima. So bangod ngani sa rondaya kara nga insidente, hay nagtuga pa imaw ra it kakuba sa rondaya kara nga biktima, Kasimanwang Jen, ag bumuoe man imaw ra it bakal, no, nga tubo sa ana karon nga sari-sari store ngara bilang depensa man lang ngani sa ana karon nga kaugalingon. Ag may na ngani karon nga nagtuhaw nga komprontasyon, pero umatras rondaya kara nga suspek ngara, ag kumbaga hay naghana ngani imaw nga maghalin sa lugar, pero nag-abot man rondaya kara nga lolo na ngara nga si Julio, Kasimanwang Jen, nga may daea man ngani karon nga sanduko, ag ana man karon nga ginpaeag rondaya kara nga biktima. Matapos rondaya kara nga insidente, hay nagpadaw bat-a man rondaya kara nga daywa kara nga mga ginareklamo, ag ginpakamayad lang man it rondaya kara nga biktima ngara nga igpa-record sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station ro nasambitan karon nga insidente para sa nagakaigo man karon nga disposisyon. So, raya aton kara nga maihatod nga balitaan, magahalin iya sa aton kara nga area of responsibility para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Habuoe gid nga saeamat, Kasimanwang Vanessa Paderes, sa imo karon nga mga naihatod nga report sa magahalin sa imo karon nga area of responsibility. Magabalik pa, mga kasimanwa, ro aton nga programang Noche de Ronda. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagkakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Northwestern Visayan Colleges is now accepting enrollees for preschool, elementary, junior high school, and senior high school for school year 2026 to 2027. Take advantage of government subsidy vouchers, competitive tuition fees, modern facilities, competent teachers, and top quality education, and be part of an institution that truly puts students first. For enrollment assistance, visit the NVC Registrar's Office at the ground floor, ASQ Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. You may also call 262-4517 or message us on Facebook at Official Northwestern Visayan Colleges. Sa NVC, ikaw ang bida. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakae sa mga butika. Come and visit us at Unitop Kalibo Mid-Year Promo Sale. Avail markdown items, 20% to 80% discount on selected items in appliances, hardware, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, menswear, ladieswear, school supply, cosmetics, groceries, office supplies, furniture, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo and avail big, big discount. Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po yung tumawag sa inyo. Si Mark. Okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po. Kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo. Sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili po ako sa Max, dito sa Lexcan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda sa pakiramdam. Parang feeling mo, parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang, para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 7:18 eon sa gabii. Kamo sa gihapon ay nagapamati sa Energy FM 107.7 Kalibo. Mga kasimanwa, mataas bala ang imo blood sugar? Ikaw bala ang may diabetes? Yari na ang sabat sa imo balatian. Mag-DTX 500. Ang DTX 500 ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose, vicine nga nagakontrolar sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Ro DTX 500 ang partner mo batok sa diabetes. Ro DTX 500 mabakal sa mga botika kag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabii kay kasimanwang Gemaline Malexi. Nagapamati una sa Naasog, Malay, Aklan. Ay, sa mga kasimanwa naton nga nagapamati una sa Naasog, sa banwa it Malay, mayad-ayad gid nga gabii. Sa mga kasimanwa naton nga padayon nakatutok katon, nagapamati sa aton nga programang Noche de Ronda, mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ay, kay kaguoy man, no, mga kasimanwa. Dung raya kara nga 19 anyos ngara nga babayi, no, nga nagkaibahan o kinakaibahan it ana kara nga nobyo, no, nga ginasugid nga sanda ra, mga kasimanwa, hay inabangan it wa ngani naganubo sa daywa ka tawo. No, samtang sanda ra hay pauli eon kunta, mga kasimanwa, sa anda kara nga ginadayunan nga boarding house. Ag siyempre, natabo ron raya kara nga insidente, no, ku Hulyo 7, kun adlaw ra it Martes, kun nagligad nga Domingo, mga kasimanwa. O, kun siin ngani ro raya kara nga biktima hay ginkilaea kay Jessa Narce. No, imaw ra hay taga Barangay Can-awan sa banwa it Libacao. Pero natabo ro raya kara nga insidente, mga kasimanwa, hay una ta sa may Barangay Poblacion, Libacao. Una sa partikular gid sa sangka tulay, no, nga ginaobra pa eang una kara sa lugar, mga kasimanwa. Ginasugid nga kat matabo ro raya kara nga insidente hay pauli eon kunta sanda ra, no, raya kara nga biktima, ag siyempre ro ana kara nga nobyo. Hay pag-abot ngani nanda sa may tulay ngaron, hay ginasugid nga sanda ra hay inabangan it wa naganubo sa daywa ngara nga katawo. Ag kun siin may komosyon, hay bukot manami nga natabo, ag nakibot lamang rong raya kara nga nobyo nana, raya kara nga biktima, nga ro ana kara nga nobya, si kasimanwang Jessa ngara, hay may tama eot ana gali sa ana kara nga liog. Ginasugid nga medyo ano gid, ano, medyo bulok man abi man pamatian. O, sa mga nagaihapon makaron nga oras, ha, pasintabi lang gid. Sa mga kasimanwa naton nga nagauihapon eon makaron. Ay ginasugid abi nga medyo ginlaslas ana imaw ra sa ana karon nga liog. Ag kumbaga hay gindaea pa ngani imaw ra, mga kasimanwa, sa ospital. Gin-operahan, no, rong raya kara nga biktima. Kun sa siin successful mat-a ngani ro ana kara nga operation, no. Confine imaw sa ICU, gin-operahan imaw. Successful man. No, nagalaban mat-a man kunta rong raya kara nga biktima sa ana man kara nga kabuhi. Ugaling ngani samtang imaw ra, mga kasimanwa, hay ginabugong sa ICU sa sangka ospital, iya kara sa aton nga banwa't Kalibo, hay binawian man gihapon imaw sa ana karon nga hueam nga kinabuhi. Ngani, imbis abi mana kuno nga nagaawat imaw, hay imaw pa't ana rong, kumbaga imaw pa't ana rong nahalaslasan ukon habun-an. Pero padayon sa gihapon rong imbestigasyon it aton kara nga Libacao Municipal Police Station Sa raya karan nga insidente kay medyo abong side gid abi ra, mga kasimanwa. May CCTV sa lugar, pero mangapit sa lugar, pero indi gid ana haeos makita gid ikato sa mismo sa area kon siin natabo rong raya karan nga insidente. Ngani, grabe rong maid-id nga imbestigasyon it aton karan nga mga kapulisan para masayuran kung ano gid man rong raya karan nga natabo. Kay sa aton man karan, mga kasimanwa, nga pagkasayod, matapos nga magtao it ana karan nga pahayag rong ana karan nga nobyo it raya karan nga biktima, ay di eot ana imaw ra, mga kasimanwa, makit-an it pamilya ku biktima. Madya naduea eot amana imaw nga madya bula eot amana rong ana karan nga nobyo nga wa eot ana nagpakita matapos ngani nga magpahayag sa ana karan nga, magpahayag or magtao it ana karan nga, maghambae sa aton karan nga mga kapulisan sa raya karan nga natabo nga insidente. Ag may person of interest eon man ro aton karan nga Libacao PNP sa raya karan nga natabo, no, nga insidente, mga kasimanwa. Oras naton, mga kasimanwa, alas 7:25 eon sa gabii. Ag hasta dikara lang anay ro aton karan nga pag-iligiba. Abo-abo gid nga saeamat sa mga kasimanwa naton sa pag-iiban ninyo kakon maghalin kaina it alas 6 hasta makaron nga oras. Naging partner sa technical side, kasimanwang Marlo, ag sa overall nga supervision it among CEO, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako man si kasimanwang Jenelyn Gano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda. Ay,